Ni patla singke 110 singke. Omo wati phaya japchi. Haino. Lasoke boy khina thangiro khakwa gi thibayo. Khina thangmarok se hakwa gi thiyo. Khobor nukta. Abono tabo kisa borong rogo hingke risk tongo. Chini borok ke kisa berai mangno kerai rok thinai tongo hingke. Takuk tei buku song no rok nang muya phuno gana iko muya. Omo hingke wamlik muya. Omo wamlik wa hingke chajagya hino muya kebang mang tong mai yang muya chajagya tabuk muya marke bangga bangkhang ke ba tabuk ke wamlik lo asuk chajagya wat thei rok mangsi chajak siwa ba ang norok no ya wat thei muya bo phunukna iko obo ke wat thei muya kebang ma tabuk muya available joto jaga no thangke muya available mano ai ko kaisa omo berai kotor engka omo phalia berai kotor engka omo rok hingke chawo iko moro hingke belai torkha abagi phaya enthol hari yango yango phaya da omo rok hingke berai rogwi thangbai kha omo hingke chana khito chai mano hai boro phairap kdai omo bosok simisi chai mansinai yaphang ke towa ang thangbai kha taibo tongo yango kwbangma iko chini ango muya kwbangma sinorok bol morao hathai kotor ere kawan norok je phaina muchungnai phai mano borong berai angke tatu di nya kene oh hingke batam tu biasa hingke nang phaya hoi ni beri no rot ke no engkamu ha jes yang ko muya bangmani barot tau phai mani ekta tam kata bu gonta kaisa bai simon suka iko yang mo kong sa tole tonggo tei nang mano ba tei kam si ang tei sikang yang ke sende rok boro jani tonjak bai kha yang ko man lekha hariba boro nini muya yang ko selasa biang thangai re tongi jau kha जों फाइते सिफाय आंके आंके दल्ला जों ताबुक नको थक दङ नखा कसमा
wati wana nai tongo abagai muya ke mangka yang muya kebang jaga no kaya kajaka abagai doti muya be pungi tangkang ke tanglai sini tai no kabo noka kosam wati wana nai tongo ke antolo kaya ko wati wana nai tongo ke seng tabok nogo tang tongo muya nai dia muya be pungka uro wati manja ke kisa mobile lok sibai na se besi to chari ya para bai gana no tamyong pere pere wati wana nai tongo noka kosam si ko wati waya sini nogo masuk ini ye ke ko sati rok tu jaga borong ko phaima ba tei rok tu jaga tei bokang ka wati nai se wati wana nai oni tei rok tu jaga kanglak ni tongmani na belai bengka halaman laika yang teh nok lama sentau thang nai nok ke joto nai tong nai dolok no hambai tam bagi ke ani channel no nai tong bagi ani blog no ani video no nai tong bagi no rok no joto no hambai nai tong no rok next ni video no ba nai na bagi no rok nai singi tong di tini ni ke amsuk no tawisa nek so tawisa man lai pini no rok bai tini ni bagi amsuk no joto no hambai Mangga